Di e rueda di prensa ku nos a tene 3 siman pasá, ongeveer 3 siman pasá, nos kier a tene un di dos rueda di prensa pa asina tene prensa na altura i via prensa nos pueblo tokante e situashon rondó di coronavirus. Manera konosí, manera ku ta konosí kaba, dia 30 di yanüari ku a pasa, WHO a dekretá e situashon di coronavirus komo unu di emergensia di salú públiko i di índole internashonal. Na e momento aki, CARFA ta kalkulá e chèns ku e virus ta yega Karibe komo mas grandi. Esei ta nifiká pa Boneiru tambe, ku nos mester ta mas alerta. Esei ta pa motibu ku últimamente tambe tin transmishon di coronavirus den sierto paisnan pafó di China. Manera Iran, Singapur, Zuid-Korea i sierto provinsianan na Italia. Desde ayera tambe un kaso a wòrdu detektá den Latinoamérika, na Brasil. I promé ku nos bini e konferensia di prensa aki tambe nos a haña informashon ku tin e promé kaso a wòrdu detektá na Hulanda. Den Karibe no a detektá ningun persona ainda ku a wòrdu kontagiá ku e virus di corona. Manera nos a informá bia pasá, nos Departamento di Salubridat Públiko i Entidat Públiko di Boneiru ta traha estrechamente ku RIVM, Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, i tin diferente partnernan riba e tereno di malesanan infeksioso ku nos ta traha kuné riba isla di Boneiru i tambe otro partnernan ku ta di importansia den e kaso aki. Palabrashonnan manera ku nos a bisa bia pasá kaba ku a wòrdu hasí tin a ber ku, por ehèmpel, e kalkulashon di riesgo, riesgo pa e islanan, diagnóstiko di laboratorio, posibilidatnan di isolashon den hospital i maneho ora tin kasonan sospechoso òf kaso konfirmá i tambe e parti di point of entry ku ta nos haf i aeropuerto. Loke ta importante ta pa nos ta prepará, mi ta bolbe bisa, nos mester ta prepará pa ora ku nos haña nos ku un kaso sospechoso di e virus di corona. E kadena di prevenshon i kombatimentu di malesanan infeksioso na Boneiru ta prepará, nos ta preparando simannan largu kaba pa si nos haña nos ku un kaso. Departamento di Salubridat Públiko ta den kooperashon ku tur e diferente partnernan pa ta prepará si a dado kaso nos haña nos ku un òf mas kaso na Boneiru.